Lakha 17 Garampani constituency Longku outpost keparlo Longku Rongkhelan Christian arong along rong asar Hemari Terang achor Sabina Engtipi aphan bangpha otlangno atum cholangremdet pen apran karmun atum aphan kenep long. Lapen la banghini otlangno atum aphan ke non ritarli bomlang pusi birta ripdun long. Kedamtang niphai 13 Paipai achiklo arni kangsam porphai 4 achitim apor karlitang Sabina Engtipi Longku L&T Company arlo amethang akulat pen hem chedam bom ahut Sokpuru Boro Gaon LP School anung kaipho arum along anpondet pen amat Sabina Engtipi aphan bangpha otlangno atum apran karmutdet atum aphan bangpho angbong pen bang kethom aphan kenep long. Lasonsi alanglitum amen Stephen Hanse, Rana Chetri lapen Manan Abdul Ali atum henlo. La banghini otlangno atum aphan ke non ritarli bomlang pusi birta ripdun long. Lapen la banghini otlangno atum aphan prapjin pen ritarlipse rak nangji lapen labang pen jongsi laso ahokpet akangsai longle pulotangte kevangji arni ke sodak pen chesong ponji lapen L&T a company pusitame ingkir pon chekji pusi pherangke athengno pen lamthe paklang pon. Lapen halapu local EM Samsing Ingti ahin pen pusitame justice kelongvek nangji aphan cherapdunpo pusi lamthe nangpaklang pu. Dima Hasao pen Rukasen Rongphang report, News Headlines 24x7. Latum bangkethom amen nangli chini-ikdun. La bangkethom amen neli abang ke detail abang ya thuji lang. Itum ene project alongsi, L&T alongsi kam klem pon pulo. Ene inut abang rong isi ma latum Hanse asar pulo. Si inut abang local local si involvement lo. Si banghini pen arrest lo, non banghini pen arrest ko. Laso amen abang detail abang chinilo, malom aphi abang detail arjupo, laso amen abang detail abang neli nangthan. Same police alongsi detail amen abang kelong. Labangso. Neli pen kachiningriji abang ke Karbi Anglong along ap ken itum ahem atipo lo pu. Itum ahem thur ke Karbi Anglong lo. Te kopi pusi pini arni dak Dimasa along kedo choma Karbi kesung nangtum nangchechar si ma. Laso problem ne kali, aphrang phrang ta Umrongso along ta dopiklo, lason adaksi non Borolokhindong ahin ta problem lahai na kadokave ta media along theklong laplo. Ta pini arni ta inut ta vang mang ave, inut ta nangchingki nangchethan aphan ave. Sitame netum ke tokjir pen ta pipiklo. Ta labangso. Kachiningri abang ke Karbi Anglong MP punon MLA atum pusitame lahai along abang ke district ke cheprek jam tema, sitame lahai akesung along abang ke nang-arjapdun nangji pusi neli ke kachiningri lake. Labangso kane along ghotona along bang an do latum kachira. Laso culprit bang ko-an do? Ke L&T along engineer kam keklem atum, L&T company ladak APDCL subcontract keklem ke L&T. L&T ke bahar company lake. Laso L&T along abang ke dak adim abang ke engineer bangphli do. La bangphli atum abang ke la Karbi aphan abang ke baidetlo. Baidetlo netum aphan arloso nangthik pitha. Lason son keklem arloso lason aphan pialo. Masi poisa ta nangpipo pialo. Ma la Karbi abang ta lason chobailo amatsi laso arloso na hadak dak pondetsi la ami atum abang ta ami alo bahar amonit atum lo, L&T along kam klem engineer atum lo, hadak abang habi along kanghong mek et amatsi latum abang tepak paklo ma dak adim pen habit pondetlo ma pondetlo. Sir, la laso kam nangno along kacherapdun la Karbi amonit amen nangning than thekji. Stephen Hanse. Arong ke? Arong ke dak si piso amen jo Rongkhela. Ene ke Karbi Anglong asor to. La engineer bangphli amen chini ma nangli? Karbi Anglong la engineer bangphli amen ke inut abang ke punyong Ayon pu. Non kenep along ladak. Inut abang, bangkethom amen abang neli la-an chini. Non la thana along dolang pu laso amen nanglitum chini ma la keneptang aphan? Labang chini neli. Police an jat nangthan. Police an jat information jat nangthan. Police an nangthan ai, alam abang ke. Lasi police atum ta mane akam chiklem di chiklem pamini, chiklem kli pote lason abang klem kli ni. Ante labangso a culprit atum aphan nanglitum ahin pen kopilo kipi nangpo, phasi pinangji pu ma mate nanglitum ahin pen kopilo kemang ke? Bangphli bangpho lo Karbi pen pen. La bangpho aphan abang ke kokthat si pathi nangpo. Athema lason aphan non ke jail pondet pusitame chiklo jon thom phli aphi te bail longlepo, ako laso amonit ke aning alo lo manga hi-i si dokok lo mati. Anu kaprek an ta klembompo lason ke. Lasi itum India along ke kithi a-percentage abang arnivang murder tong rape tong a-percentage ong adet ke lahai ajoine lo, lasi lason aphan ke direct pathiphit pathiphit nangpo lake. Direct pakokthat phitphit nangpo. Ante nanglitum kamatha ke kosonlo, la bangpho aphan longle tik kopilo company tong bon chek ma amat? Athema non abang ke bangkethom nep lo. Non banghini dolang, lasi Lanka pen dak L&T alongsi up down kuri voi ti kam nangklem. Lasi amonit aphan ta aphoto ta longlo, amen ta longlo. Amen ta longlo, aphoto ta longlo, lasi non la long kinep dam aphan abang police atum to-etlo pusi nangkethan. Lasi latum abang dambomlo, lasi within 6-7 o'clock abang nangtum angno nangvanpipo pusi law and order ahin pen nangpachini. Jongsi la 6-7 o'clock angbong nangle-un-edet pote nanglitum angbong pen kopi action? Labang nelitum kachesong erset prungset dun nangkokpo lake Karbi, pote Karbi, Karbi tangte Karbi pu laso kemang pensi nelitum abang chesongpo lake. हम लोग को चाहिए अभी। Nanglitum ahin pen kopi action nangji, la longle ta la non bai phong phong longle ta kopi action nangji? Lapen aphan nanglo to nangtum nangtum.